kodi kuno takupezani. Ife ndifa locals, delivering smilers. Katiwona titapita. Muli bwanji wa? Aite ndipo. Zero kwambiri. Tatokoza. Ndito. Thank you so much. Tamva kugoma. Yeah, so ine ndi Chris Loka. Tatokoza. Ntchito imene ndikugwira mtawuni muno. Thank you. Ndiyo endera anthu osiyanasiyana. Yes. Kutenga mphatso. Yes. Kuchokera kwa chikondi ukapereka kwa okondedwa. Yeah. Tili mkatikati. Okay. Pamwamba poti tikupanga ma deliveries oti anthu akumatituma. Okay. Kupita malo ena tikathokoza azibale awo. Yes. Tikupanga special program. Okay. Imene we're just appreciating people. Okay. Amene akhala thandizo kwa miyoyo yosiyanasiyana. Tatokoza. Yeah, so mukafukufuku amene tidapanga tapeza kuti inu ndi mmodzi mwa anthu amene mwathandizira kusintha miyoyo ya anthu osiyanasiyana pochita ntchito za chifundo. Taona mumbiri yanu kunena kuti mwathandizapo amipingo pomanga matchalichi. Pali Nthumbi CCP, komanso pali Chioko CCP. Taona kuti mwamanga matchalichi abwino amene tchalichi ya Zioni komanso kuthandizira mayendedwe makwaya. Kukumbukira kuti kunali Lilongwe CCP Sunday School munayiguliranso basi. Chinthu chimene chichi Nthawira CCP ku Blantyre. Zinthu zonsezi kutheka anthu sanabwere kuzakuyamikirani, koma ifeyo tinafuna kuti tibwere mwapaderadera tikuthokozeni polingalira kunena kuti ndochepa amene amatha kuyang'ana mbuyo ndikubwera kuzathokoza. So on their behalf, ifeyo at the Locals, we are doing a special program just to appreciate people like you. That is why we are here today. Poonanso kuti muthandiza anthu ambiri, ana amasiye, anthu okalamba. Taonanso mukugawa njinga kwa mafumu. Zinthu zonse zija sizingangopita ife nkumangoziyang'ana kusabwera kuzakuthokozani. Yeah, nchifukwa chake tinabwera kunena kuti mulandire malo anu mudakali moyo. Chifukwa anthu ena amazayankhula mutapita kuti munthu uja anali munthu wabwino. Komano ifeyo tangofunabe kuti tibwere tikulimbikitseni on a special note kuti malo awa mwapange smell while you are still alive. Yeah, kuma sokoze ndochepa amene amatha kuona kuti kodi munthu amapanga chani. Kumalawi kuno kuti nazolowera kungomfunira munthu zoyipa. Yes. Kumangodikira kuti amene achimwa. Koma kuti tichipange chinthu timalephera. Ndochepanso amene amatha kuona ndikubwera kuti munthu uja tikacheze naye. Komanso tikamulimbikitse. Moti zimene panga apazi mawa ndi kuja mumvanso kuti mdalitso wanu mukaperekanso pena. Ndithu ndibweneyo ndamva kukoma chifukwa chakubwera kwanu kusakhalenso kuyamba ndi kumaliza. Ndikudziwa kuti mmene mwateremu anthu aonanso kuti ineyo ndikupempha kuti aone kuti kulida anthu ena amene amaona ngati mmene mwabwerera inu kuona kuti munthu uyu akuchita kobwino pa ichi. Sindingakhale wabwino 100%. Pali zina mwina ndinofoka koma benzako akachitako kena kake kabwino ngati mmene mwabwera ukamuthokoza ndi chidalitso amuyalemekezeke ndipo tathokoza kwambiri. Ifeyo tingopempha Mulungu akupatseni moyo wautali kunena kuti mwakhuza miyoyo ya anthu ambiri. Mwina ena sazakwanitsa bwera kuzakuthokozani alibe mafoni padakali pano, komano mtima mawu madusa sanoma ni chisale. Mtima mawu madusa zimene amene sangalembe pa samba la mchezo kunena kuti tikwathokoza kuti ifeyo tikwathokoza. Izani ukhala munthu wabwino kucheza kunende anthu munthu oseka. Ifeso sinayembekezera kuti office yakulu ngati ino mungatilandire chonchi. Takondwera kwambiri. Zikoma kwambiri. Mphatso yanu masana anu ndi imene iyi zimene zitapanga kunena kuti nthawi zina munthu umakhala kupanga ntchito za chifundo zimene mwina weka sumatha kuona kuti upayika impact. Mwati kudziwa kuti tikufuna kuti on a daily basis mukamanya muka kunyumba kuti mukutuluka ukatumikira mukayang'ana chithunzi chimenechi muzidziwa kuti chinabwera chifukwa cha ntchito za chifundo kotero kuti mukatuluka mukapitirize be kulalikira. Itathokoza kwambiri. Zikoma kwambiri. Ambuye alemekezeke. Kwathu kuthokoza mkunyadira.
zotere zimasowa komanso athandizeninso anthu ena amenenso akuchita zinthu zabwino. Kwa ine ndamva kukoma kwambiri